Non atum mondoli along an kimi kecho aprogram lapuson ta keklembom kethedun nangtum ba klem ta klembomlo. Penang an ahemtun atum lapuson keklem kethedun do. Amethang alongle pen ketiki, labangso athesre thepinbom lapen ahirjume pu chelakha pensi amethang puriar chojoi haihedet si mondoli akesar atum aphan, pastor, deacon aphan pangru pen, don rong puriar aphan pangru pensi arnam along kepithe lapen arnam ahirjume kachohang lapuson. Lapen Bible ta lasonsi ketok. Kecheng anepi nerkep ingkoi ra hini hadak kepudak kepu ketok telo. Pirthe dotik ke chili kiri kepor, kerot kiri kepor, kechung lapen than-ok, dola lapen kreng lapen ajo lapen alarlo dokok. Lake chili kiri kepor ta do, kerot kiri kepor ta do, kechung lapen than-ok, dola lapen kreng, ajo lapen alarlo dokok. Labangso chili kiri lo po komat, komat si nangpirthe, komat si nangkerikcheng, kachiningje akenangsot. Lake itum aphusar Noah. Chili ar-e kodaksi kebilo, kebirtilo. Lake ha telong arlo, telong alongsi chili ar-e nangbipilo. Pen jitia halabangso alang nanghang pensi marat marit pi-an tame methang methang chopanlo. Lapen arnam asi vanglo, Noah lo, nang lapuson nangklemlo. Chili varnon. Lapen kerot kiri apor, kechung lapen ok, dola lapen kreng, ajo lapen alarlo dobom pusi halabangso ahut pensi arnam pen pethikdetlo. Lasi nangtum chili kiri ahut arong kepavangji si Hemphu arve nangtoipo. Isaiah 30:23 along toknang. Lake Bible pensi itum than pemelo. Labangso sok athe kepame, arong kepame, lake komat pulote arnam. Apor pen arve nangpidunlo, apor pen arve pajangdunlo, pen apor pen hor pidunlo, lake arnam. Apotsi nangtum sok kimi chori. Akevai tame, karnu tame, hi pen kebangdang tame, lahai adan arnam along vang tame tik ke chori. Levi anepi 23:14 alongsi tokdam. Sok kimi chori, akevai tame, karnu tame, hi pen kebangdang tame, lahai adan arnam along vang tame tik ke chori. Laso aron ke mo nangso nangsu anta keklembom nangji aron. Lake Bible si pudam. Arnam along si dan ponpetik, thekimi ponpetik abang ke itum kecholongji masi arai masi ave. Ahemphu ke Arnam. Pusi Arnam aphansi itum thekimi dan pipaphrang cheng nangji. Arnam aphansi itum cholongji. Don rap atum pen, pastor atum, deacon atum chehang pensi Arnam along pathelongji. Aphrangsi ke Arnam aphansi dan pipaphrang nangji. Lapen Bible atum ketok thelo. Bible alongsi tok. Sarangthe 3:8 alongsi tokdam. Nang longle pen kelong athe akimi an Hemphu aphan dan kepi pen man pinang. Nang lapuson klemlote nang pura sok plengthupo. Lake Bible si pudam. Man, nang longle pen kelong athe akimi an Hemphu man pinang. Nang lapuson klemle nang pura sok plengthupo pusi Bible si itum aphan than. Si Arnam aphansi pipaphrang pen. Lake Bible pensi itum than pemelo. Bible pudam tu senang. 1 Corinth 10:31. Isi Corinth 10:31 along ketok thelo. Nangtum kecho tame, kejun tame, Arnam along le klemlo. Si kecho tame, kejun tame, Arnam along si itum klem nangji. Lake Bible pensi itum aphan ethan pemelo. Bible ipudam tu senang. Lun 126:5. Chili kiri ahut kechuru nang abang halatum sok, latum choro longji. Lake Bible si pudam. Chili kede hur pote kachiru meme, kelak pen keleng pen, kangchir pen kelak-it pen. Pen lapuson ta kachipiduk pen, aning kachipaningte pen keklem aphan. Lasi Bible pulo, chili kere ahut kachiru nang abang ning arong pen rot chorot longji. Bible si puta. Pen chili kepon ahut kachiru nang abang ke halatum sok pen hem chemalongji pusi. Lun thakthak lo, lun 126 alongsi tokdam. Lake Bible pensi itum aphan kethan pemel. Apotsi nangli lapen neli, lasi pining ke kadokave peng arvo chipi-et pen ke mun 50 ke itum chibi lonang, lake kecho aphan lo. Mun 50 nangpuru thaplo pulo tangte, Arnam aphan kachipi thu nangji abang ke mun 5. Nangli kecho longji abang ke mun 45. Mun 5 ke lake kep pen aphan pulo. Kep pen aphan itum chipi nangji. Lake Arnam si nangkehang dam. Ahirjume kedo aphan. Cho mangmang, jun mangmang puson kali aphan. Ahirjume kedo aphansi Bible along lang dasnang. Malakhi anepi ke 3:10-11 si tokdam. Dak lasonsi to. Ne hem kecho kejun ketol plup kedo aphan nephan kep pen aphan vannon. Lapen nephan sam. Ne nangtum aphan ahirjume ongdung nangpi nangma, nangpi nangne ma. Lapen nang longle pen kelong athe akeme an kepathethe nang pu nang matha nangne. Ingki ingker aphansi ne hi chengji. Lake Bible si itum ethan pemelo, Bible si itum. Apotsi ilun katiki asok asang sitame itum kep pen aphan itum chipi nangji. Lake ahirjume kedo aphan. Ahirjume kedo aphan. Lake akenangsot nai. Birta Kimi ajo 6:9-11 ketok thulu. Ok aso jonni hemplang pho. Inut ta chedorde. Inut ta ingkrang. Seta kipi atum abang ahirjume dopo. Labangso ok si hemplang pho ahirjume hangdak ke parolo, pabanglo. Bang 500 si kecho ke-un atum 2000 an kepahe. Halabangso ahirjume lake kipi pen po. Labangke kipi nangji lake akenangsot. Kipi pen ahirjume dopo angthe apro ke dak henlo. Birta Kimi ajo 6:9-11 si dak. Bible ipu dak to sinang. Isaiah 47:2-3 along ketok. Pima pulote hadak Zarephath arongsopi along. Halabangso ho Elia. Halabangso Elia hala idon hem ipi dam ho. Arnam pachinilo, nang tovar kengdet damnon, hala dak theng kere si, inut sarpi theng damnon pusi. Thik ta thik Elia dambom, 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 ale kasam. Baji 3 abasi alangli damlo, chetonglo, lapen halabangso sarpi pen chikilo. Kesung along an halabangso hem ipi abang chethanjirlo. Lasi Elia pen khanglo. Labangso theng kere nang me pakardamnon. Lapen kepaplang cheng ahem ke nephan nangpinon. Laso ateng pensi labangso theng kere me pakar si kepaplang cheng ahem ke Elia arban, Elia aphan pilo, Elia ahirjume hanglo, ningkan 3 ra ben akhim kethur ke kangchir kelang idakrong ke ningri joplot lapen matha joplot. Lake kopi pulo pulote kipi pen apot. Kipi pen apot. Arnam ahirjume kehang pen apotsi ningkan 3 ra ben akhim kethur ke kangchir kelang idakrong ke ningri joplot matha joplot. Jopang thang labangso hem ipi amek jang ke kopi pulo. Hem paplangdetlo, nevet paplangdetlo, jangthu ta nevet dungdetlo. Alohi ke penap penap si kipi masi. Jopang thang amek jang thekthe. Adap hem kepaplang apor nangletanglo. Hem chakok dam si. Hem kakok dam un ahut si halabangso ahem aduk thelo. Are. Lapen halabangso ajangthu ta thelo. Are. Elia aphan thanlo, tuve ke neli paplang-etlo, dung-etlo ti, akehai. Sitame non kedo thok, ne nangthan lake. Paplangnon, jolonang, itum jolonang. Lake kipi pen apotsi, labangso ahirjume lo, ningkan 3 ra ben akhim kethur ke, kangchir kelang idakrong ke, ningri joplot, matha joplot. Thik lason ta ili, Christian ahemtun ba, a family ba, a porial pulotangte, itum don rap ta itum chiniji, pondit pastor itum chiniji, Arnam baba itum chiniji, kechar do nangji lake kenangsot, kipi do nangji kenangsot, kipi aphan ahirjume dopo angthe abang ke Bible si itum thandak. Lasi, don atum. An kimi kecho program kedeng, ba kepethek pulotangte mepik akam. Lapen, methang alongle pen ketiki thesere thekumbong pen, don rapuriar pen, pastor atum pen, evangelist atum pen, lake Arnam along kepethe. Ahok lo lake, ahirjume do binong. Lake keklem vene akam lo. Ansose ahirjume kedothe abangke, Arnam nangkehang atan ke, phan kep pen iphan abangke, Arnam aphan chipi vek tanglo.